2012. Yeah, it was 2012. On that time ndinayamba it was ka studio kakang'ono kwambiri because this production I can say kuti ndikhale producer. I didn't go to school. Ndinali ndika computer koma I had knowledge komanso ndinali ndi masomphenya kuti nditachita achieve zinthu zimene ndinkazilota kalekale chifukwa pamoyo wanga ndinkakhulupirira kunena kuti kukhala munthu waluso ndi chinthu chimene chingakupezese zinthu zimene mwina ukadatha kuzikwanisa ngati udachita za schools koma ngati inakukanikako sukulu kukhala munthu waluso umampirira munthu amene anapanga za school. So that time ndayamba ndithu za production quite okay school ndachitako koma sinali mina anthu amaganizira yayi inali yapang'ono. It's like tinamaliza form 4 that was okay basi kuyimira patipo kuyimira pomwepo nde form 4 yakalikali it was quite good munthu mapezi kuti ukulankhula ndithu chizungu cha mphamvu chija komanso maziwa zinthu zambiri. And then I took that thing ndikupata example ndi maluso amene ndinali nawo ndikuyamba production yo ndayamba ngati mango jambula nyimbo chabe nde mukujambula nyimbo momwemo ndi maluso ena amene timapanga ku school like I was kumakhala ngati kumagula ku school acha timakhala ndi nthawi yoti imene ufuna kupanga na lady nkhani nde umaifotokoza nkhani ija munthu eri nde ndikamaifotokoza nkhani umafotokozera anthu nkhani imakhala yaluso kwambiri chifukwa pakakhala kuti pakulankhulidwa munthu wachizibambo I was talking like that old one nde kuti pakakhala kuti pakulankhulidwa ngati mtsikana ndimalankhulaso ngati mtsikana bwinobwino nde kuti munthu amaimvesisa bwino kwambiri nkhani ija nde I took that thing pamene ndinayamba ndikumasula mafilimu ndinatenga ka school kamene nali nako kuzaphatikiza ndi luso lija kupanga combine kupanga chinthu chimodzi cha mphamvu ndi pamene no my first move pamene ndo ndili ku nkhani ya translation. Yes. Ndoti my first move ka production ka music nango kangamba kumene it was quite kuti ntangotha mwina kachaka kamozi ndikuti papa ka production ka kumasulira mafilimu namba ndi film imodzi and that move tamba kuimasulira inali yomweyo imene inandichukisa Yambu Yesu film Yambu Yesu imene jai at least it was ya kusogolo. Okay. That was Yamba inali film ya Colombiana. Oh, okay. Naonera Yambu Yesu. Okay, Kalongo solani bizina khala bwanji. On that moment and then time as film I was quite shocked kuona pena pale kusema ndukenda ndungodabwa Akira mundoti sinimazembekiza soti zingati kufika kuti kumene kuineyo for the first time ndimango panga zachibwana kuti I should maybe watch with my family. Nango chipanga kuti basa ndione kuti ndibanja langa for anthu amene amamasula at that time amaononga zinthu zicha mabizi kuti they are using Jews words and then sizimakoma anthu zimamatukwana something like there amapotoza ma script yankanija imasiyana ndi zimene amamasulira kwambiri ambiri then zimandipweteka for ndimakonda sokuonera zinthu zimenezo then I came up with my idea kuti ndizipanga zinthu za dongosolo and then that time ndapezeka kuti aliyense wachikonda anthu amene amaboyeka nazo fa anthu ndi amaboyeka nazo ndipo ena asamakhulupirira kuti zinthu zijapana kadali pano ndizabwinobwino amangoboyeka nazo chifukwa anangonena chinthu chimene chocho china chake chimene chinawabowa koma samadziwa kuti we are the best now pano pati kupanga zinthu za classic zoti amunthu nkukhala pasi nkomatani ndikumaonera nde kubwera kwa ineyo that time sinasunthike malo kufikira mukundiona pano pa kukhala entertainer of entertainers ndi ulendo wautali joka 2012 kufika patipo panopa. Nkhani za piracy za copyright zimaenda bwanji pamene pamene popo anthu ambiri akumasokoneza kwambiri for the first time pene tinayamba production imene ingati za translation ife tikuyimika kwambiri kwa translation zinalidi za piracy ife tinena kuti kukosoma anasana zivomereze boma aso linali sana zivomereze koma nthawi imene anasana zivomereze maiko akunja zinali zovomerezeka kale for maiko akunja translation ilipo. When we say Z-World, maybe some people they don't know. Z-World ndi company imene mapanga za mafilimu. Komano mutati muonesese company ja ili ndi production apa dera yopanga translate. Muli translation imene amatenga mafilimu a anthu ena
ndikukapanga translate mu chizungu chimene chili cha international kuti alisazichimva ndeno dakha ndikuona filimu imene yamasulidwa mu chindi amene inapangidwa originally from India, the source ndi ya India, koma mukayipitisa pa zilawudi mukamva akulankhula chiyani chizungu. Amene anapanga translate sikuti ndayinagacha ndi anthu ena amene anachitenganso kukhala ngati ma author amene anagramarize kuti achitanthauzire kusonyeza kuti translation is normal ndipena paliponse si piracy, komano kumalawi kuno imatchedwa kuti piracy chifukwa yonena kuti tinati sanavomereze. Ndeno a Copyright Society of Malawi atakhalakhala anazaunikira zimenezo, anapezeka kuti ngakhale mulowe pa Google mukapeza kuti translator ndi author ni munthu oti ndovomerezeka, he has rights, angathe kupanga chinthu chake and then anthu nkuchitani kumalandiranso rights ake bwinobwino ngati mwini wako wa chinthucho. Ndiye kumalawi kunoko zinapezeka kuti kosoma inamba kuti kuvomereza that. So they said we should have license license au amatijani, I don't know what they call, but the license yoncho amati basa license kuti tizerani tizikomera ngati ufuna kutani kumasulira, ndipo pamakhala dongosolo limene timatsata ngati ufuna kuti tikhale ma translator otani okhazikika. Ndipo as I am saying, ineyo ndi translator amene ndili ndi mapepa langa kuti ndine translator ovomerezeka, not that zimene anthu amakamba za piracy. Ingati okhala piracy ngati ineyo ndikutenga chinthu ndikuchimasulira ndilibe license, imachedwa compulsory license. Ngati ine ndilibe license ndikumasulira ndikuti ndikupanga za piracy, ife ndikupanga chinthu chimene mwini wake sakuchivomereza. Ndipo chinthu chesu kuti tili mapempha kwa mwini wakeyo ngati tikukhomera kuboma, boma ndimene limatiyimirira kuchani kukatunda amene tikumasulira ucha. Ndipo pakadali panopa translation siyoletsedwa muno Malawi, ndingationena choncho. In a normal setup zimatenga nthawi yaitali bwanji kuti mukathauzire movie? Okay, movie kuti ilongosoke bwino ine I prefer ndimapanga chifukwa kuti panopa ndinafika pa profession ndi ntchito yangayo ndimapanga 3 days, komano pa nthawi imene kuti munthu anomo kuti angochipanga chinthu icho chingathe kutengera ngakhale 2 weeks kapena mwezi kumene ngati suma zitsata bwinobwino, chifukwa timapanga translate word by word, ndiye kuti ulongosole liwu nalilonse limene walankhula munthu ulilankhule, ndiye kuti balance uchose background imene iye ujamankhula ka voice kake kaja kachoke kakhali ka voice kenikeni kamene kali pamene paja upange edit pamene pajapo chimveke kuti ichi chalongosoka kuti mmwenya akulankhula chichewapo simakhanjira yamasewera ndeno simatenga masiku, koma ineyo ndimapanga film imodzi ya 1 hour mwina 30 minutes ndimatha kuipanga 3 days ndimatha kuimaliza bwinobwino. So it's normal, it's 3 days for me to complete the movie. So it's more or less like acting. Iwe umakhadi waloamo chifukwa ndamverapo mamovie yako awiri atatu umaseka ndithu pereka ma expression oneka kuti iwe waloamo. Ndifaka anthu ena ake simafunika aphwekese mbali ina iliyonse imene munthu ina samapanga. For munthu ina aliyese mbali yake imakhala ndiyovuta kwambiri. For when we say translation ndikangoti ndalowa mu field oti apapa ndalowa mu studio ndikapanga translate mood yanga yonse imasintha chiyonse ndoti ndimakhala kuti focus yanga yonse ndikuyenera kukhala ngati pali ma emotions ndikuyenera kukhala mmene zinthu zilili, ngati pali kuseka ndikuyenera kuseka zija zokuti ngati munthu yoka film yo inali oti munali wa misala maseka moto ndikuti I have to do the same. Ndeno ngati akulira munthu ndikuyenera that thing you have to get the mood imene film yo ilili, you have to do that. It's more so that mwina so kumposa akita amene amapanga film chifukwa umakhala uli muzimenezo zo munthu china chili chonsecho chimene chikuchitika amene moyo upange nawo, ndiye kumakhala ngati kuti you are like a crazy guy mu field mujene mu studio, koma umakhala kuuza chimene uchita chikatha chinthu chicha anthu amasangana nacho mpaka nakhala entertainer of entertainers. You really entertain people. Yeah. And how do you feel about that? Chimenecho chinali chapamamba, koma ine ndimachidziwa kale chifukwa chonena kuti here in Malawi when we say acting pamene ndifuna kuti ndipangolere bwinobwino futa ambiri analankhula kwambiri acting mano Malawi ilipo, koma vuto lonena kuti acting yathu ija we take it international, we leave our people behind. For here in Malawi tili ndi anthu amene akuyenera kumaonera zinthu, ndipo people they need our talents.
ndipo zinthu zathuzo ngati akuzifuna tikamazimana zinthu zija ndekuti anthu asakuzidziwa. So ngati ine ndapanga filimu ya Chimalawi ine I'm acting a movie, and then movie yanga ija ndakaipanga premiere kandi kuti ka BICC, and that movie sindikuyiponya pa agent pa internet, sindikuyigulisa ngati nomo kuti anthu akhale nayo. People they can't know kuti ine ndatulutsa filimu. Angathe kungomva kuti ine ndatulutsa filimu masakuyidziwa sanayionere. Nde anthu ambiri alipo kuno ku Malawi amene ali bwino kwambiri ndi acting, koma chifukwa choti zinthu zija sizimapezeka pa ground, ndeno mpovuta kuti munthu akamuvotere pa chinthu chimene iye sakuchidziwa. Ine and I have my moves amene ndinapanga acting ndi now The Secret Pregnant, Anger of the Ghost, Marriage Fate, and I'm doing The Secret Pregnant and the Curse. These are 4 moves zimene ine ndili nazo panopa. Nde Anger of the Ghost and Marriage Fate ndinazigulisa kwa anthu amalawi. They all know that. Aliyense ali nayo amaziwa. Kaena alibe koma anaonera. They know that I'm actor. Koma no pa social media we misplace these things. Anthu amapusisika kwambiri ndi social media. Chifukwa mutati muone pa ground imene palili ndi social media. It's like 30% anthu amalawi muno ali pa social media. 70% sali pa social media. Ndine anthu amene anandivotera ndi 70%. Chifukwa amene panchipena noti mistake imene inachitika MBC, they took that thing kuti ikhale ama SMS. That is kafoni kamanja ka keypad. And those people ndamina monera mifumo anga for they go kuma video show, they watch my moves. And in my banning center Malawi muno ndezi zinthu zimene zimapezeka mene pomwe mafilimu ambiri a Malawi, you go to the banning centers sumukaipeza ya mukangoipeza mwina ena a few of it pa internet, koma ina pa internet poso mwina palibe amangothera mapremiere timangova kuti aya kupanga premiere mwina zaka zitatu follow munthu filimu sinayionere komano yayenda mapremiere sanje tuchitipa kumatuluka songa khale kunja kumakandira mamedo kumene kuchako koma filimu yoti sinatani Malawi muno ife sinayionere. Nde what's for? We are Malawi, we need things. Anthu amalawi amafuna zinthu zija. Ndichifukwa kunvotera kuja sikunavute kwa ine ifota anthu amandetani amandidziwa chifukwa pa ground papa ine ndilipo. Nde ineyo ndimazibalansa zinthu zija ndimaona kuti kodi business yanga imayenda kuti is pa ground. Nde ine I have my ways amene yokafikira anthu ati apa ground paja ine zoti ndingathe kufika poti ndingathe kutenga entertainer of entertainer sinimayembekezera fika kumene kuja kunali muziwa aikulana akuluakulu anthu amene dziko la Malawi lino likwatani likwadziwa amagwira ntchito, they are talented. Koma pofika kuti ine dzina langa lijalatchulidwa, I was shocked. And mutati muonera kapati kamene kachako. Shocked. Yeah, I remember that. Zoti sindimandikhuza I was in this phone. Yes. For that part sindimayembekezera so yes. Zoti so ari kumakhala entertainer of entertainer sindimazidziwa. Ndinali pa phone yanga basi papa ndinangodabwa Akira. What's happening? And it's not you were really in shock. Yeah. I saw it. Yeah, mwaona. Wow. Then ndizoti sinimazembekezera koma nomo olonga khale kuti ndimapita kumene kuja kuti ndikawe na zanakta anthu amene mapikisana nawo kunenetsa ni marketer ali mafilimu amphamvu koma mafilimu awo pa ground palibe anthu samadziwa. Nde munthu sangakuvotere ngati chinthu chako sakuchidziwa yayi. Chifukwa chake zinapezeka kuti ine ndavoteredwa. Ndipo kuvoteredwa kwanga, let me tell you something. Pali kuchuka kusiyana. Pali kuchuka kwa ndalama kuti munthu uchuka chifukwa cha ndalama. Pali kuchuka chifukwa kuti ndiwe munthu wendi waluso. Zinthu ziwiri zosiyana. Anthu manominizi kuti akalowe ku MBC, they are making campaigns. Ine ndinamva zimenezo. Foti ineyo kuti kuli campaign ya manominizi kuti anthu akalowa kuti afuna avoteredwe, ine sindimazidziwa. Koma anthu amapanga campaign kuti avoteredwe as artist ya ngati woimba ngati actor amapanga ma campaign. Koma ine I didn't know kuti kuli manominizi. Zoti so kuli entertainers of the year this year sindimaziwa. Ndinangodabwa nzanga kundimbira after 3 days. Kodi mwamva ngati jana ati mwasankhidwatu kukhala pa actor of the year. Ndati litiso alitaonani dzana lomwetu. Ine ndikulowa pene ndikudabwa. Wandisankha ndani ine mukudabwa kuti kusankhani ndani. Anthu ndamira kusankhani. Wow. Pomwe anthu anapangidwa nomini kumene kuja akupanga makampeni kuti avoteredwe kuti akakhale pachani pa mpando umenewo. Pomwe ine sinapange zimenezo. Chifukwa chani chimene chinachitika? Chifukwa chakuti ineyo luso langa silokuza loli ndi ndalama. I don't push ine luso langa. Koma luso limandiwe kankha ineyo. Chifukwa
pali kukankhidwa ndi luso kuti iwe ufuna ulikankhe luso, that is you are forcing that thing. Koma luso ukakhala kuti iwe ndi wa luso ndimene limakukankha iweyo. Imapezeka kuti iweyo ukulandira zinthu zimene iwe sumalandira yayi. Angakhale ma interview ngati awa kumene. Maona kuti ufe kupezeka pamalo panopa is something chimene chandibwesa panopa ndi chani? Ndi luso. Sinachite kukankha kapena ndinayesa kuti maijima kumeneko tifuna tipange chani interview. I know. That was ndoti bwezi ndikukhala ndikupusha. Koma no chifukwa yoti ndi luso ndimene ndipangisa ndibwere panopa. Ndiye ndichifukwa zinachitika chonchija kuti mpaka natenga chani? Entertainer of entertainers. Chabwino. Ndithutu. Tipume kai pang'ono tibweranso. This is Date A and I'm talking to Akila, a translator, an actor and producer. And of course, he is the entertainer of entertainers under the MBC Entertainers of the Year 2023 banner. And we're just catching up with him to find out more about what he does and, of course, many other things. We'll be right back in a moment. Welcome back to Date A. My guest today is Akila. He's a translator, a producer, and actor. And of course, he is the entertainer of entertainers of the year under the MBC 2023 Entertainers of the Year Awards. Welcome back, Akila. Yeah, thank you. You are a young man. Yeah. How do you spend your time, your free time? Are you always in the studio? Hey, to be honest, I'm always a busy man. Okay. If you're here in Malawi, chimene wakhupira nchonena kuti you have to work hard. Foka wapanda kutero ndekuti mbola. And as you can see neyo so ndimayendera chindodo apa. Ndekuti ndingokhala ni mbola ndikakhala ndiwemba kumakoha uko. Kapena wakhala basi kumapempa. This is abwino yani. And I believe in working hard. Whatever zinthu mezi ngakhalire ka ukupeza wang'ono ka motani kumabe kulimbikira umapeza success. Ineyo like ngati ku studio monga ndimapanga zinthu zitatu zonsezo. Ndimakhala nthawi imene ndimajambula nyimbo zanu. Ndi masiku ake. Ndipo kumasulira mafilimu ndilinso ndi masiku ake. Like kuyambira Monday mpaka na Lachinayi ndimapanga za music. Friday, Saturday, Sunday bema chakumazulo fetanga nthawiso ya Mulungu. Ndizimene mapanga za mafilimu. Basi ndoti ndikakhala kuti ndiliza ku studio ndikupanga za ku studio za music ndoti kuli anthu amene ndikwajambulira nyimbo basi. Komanso ndinamba kwambiri ku production iso ya ma videos ndimapanga zimene zo ma edit kumatani ndini makamera amene amathamanga ukajambula ndimapanga edit ndeka. Ndikuti nthawi yanga imakhala choncho ndithu Monday to Lachinayi ndimakhala ndipanga za music. Kwinaku ndikuti ndipanga za chani za mafilimuzi. Ndipo nthawi yanga ndimakhala kuti olo usiku ine nthawi yogona imakhala yochepa kwambiri. Chifukwa ine mapezeka kuti olo chama thukoloko wazizimuka. Ndili nkati mwina waneba kumangova kuti wakubayo kumato ndikumasulira filimu umene. Anazolowera kuti pena mapezeka kuti neba ato akubwera mwina kuli wakubadira kumene ukaona iye nyamata akutani akugwira ntchito. Yeru nde amagwira usana ndi usiku nthawi yopuma imakhala yochepa ndi chifukwa chakenso mwina olokuchira kunditengera nthawi foti ndimazipanikiza kwambiri ndi ntchito. Mapumabe kumapang'ono. Akupuma timapumabe pang'ono. Koma tikuyesesa kuti mwina Malawi azilandira zinthu zabwino. Yetu foti mulowe makukamu ndisaname. Azimayi amapsereresa nyemba ndiyo. Kuonera mafilimu Akila. Angathandichitira umboni fenda amene andivotera anthu amene. Amapsereresa ndiyo ndithu kuti na mabanja kumatha kumene. Ali kuma video show kukaonera chani mafilimu ake. Yetu. Ndizovuta zanji zomwe umakumana nazo mu ntchito yako. Ntchito iyi mungananena mucha kupuma kokhanda kumandivuta. Chifukwa yonena kuti ndimayesesa kuti ndikhale full time ndikugwira ntchito kuti ndi udindo wakulu kwambiri. Ndi udindo kuti ineyo ndikwaniritse. Mwachibwana sizingatheke kuti ndingokhala. Ndikuti be kwambiri kuzipanikiza kumene mazipanikiza kuja kumapezeka kuti spinal cord imandipweteka kwambiri. Mwina linganene kuti bazovuta napa ntchito ndi zimene zozo chinthu choyamba. Zikakhala zizovuta zina za artificial then it's like ku business timakonda kuyisintha kwambiri. Chifukwa kuti poyamba timagulisa ma disk.
ndipo ma disc aja anapezeka kuti anaflopa, disc inaflopa. You can't see somebody buying a disc nowadays. It's ma flash bus. Nde kuchoka kwa disc ija kufika kwa flash huku business yatu inaonongeka kwambiri. Kumabe I don't give up najo kajo ndi manena. I don't give up. Ndima yesesa find a way kuti ndione kuti be market foti nangasipa malo pano market ya mafilimu kulibe. Koma ine I have my market and hama ndigulabe chifukwa na kuti ndimaganiza be kwambiri. Chifukwa zinthu zi anthu amazikonda chinthu chense chimene chimakondedwa. Njira umachipezera benjira yoti anthu amakafikirabe. Titachoka ku disk kucha anthu nalowesa pa WhatsApp. Ndiye kuti namba kugulisana pa WhatsApp. Ndiye kuti anthu amene amakhala kutali kwambiri amene zimafika mochedwa inali no access ya utanga tomaziveza zinthu zicha. Ndiye pakati pa tisaname tinapanga business yabwino kwambiri pa WhatsApp. Foti South Africa kumabwera malandi kumene. Malawi muno pena paliponse munthu amene amaona kuti amafilimu amandipeza mochedwa amangoti gula. Tinapanga ndrama kwambiri. Koma nona wati sifena ngasi WhatsApp jara itulukiraso nawo amene amabening aja anabweraso WhatsApp kuja kwamba kupanga create ma group ogulisa mafilimu. Ndiye kuti betu kumakanganirana kwambiri. Mwina zovuta zina ndi zimene zokhuzana ndi pa business yangu. Ni true. In general, how do you look at the arts industry in the country? Arts industry, I can say mbuyomu sina libwino kwambiri. Koma kunena tsapa nopa boma li ndi chidwi kwambiri ndi anthu aluso. Ndiso makampani ena akupanga support kwambiri anthu aluso. As you can see ngakhaleso pamene MBC nango bwera ndi izi za entertainers. That means they are boosting their mind. Akwapanga boost anthu aja kuti achilimike foti anthu ambiri adafoka zokhuzana ndi art. Ngati ma musician adasiya mungate kuona oimba amene anachoka kumbuyo. Pano pambiri anatha kwambiri, anatha. For yoti samaganiza kuti what plan can we come with kuti anthu tizipeza be earning kuzera mu music. Ndiye pakadali pano pa ifo kuti boma ali kuyesesa. Ama abasa ndrama kukosa mauja ngati ka compensation pa lusolo limene lukoperedwa zimawalimbikitsa abe zimene zijazo. Ndiso ndi ndondomeko imene ikubwerayi yonena kuti tiyamba kumapeza ndrama through internet. Imene insaname ipanga boost ma artist ambiri amene amafoka. Ndipo art panopa ikupita patsogolo kunoko ku Malawi. Ndipo zikaenda mene zikuyendera mwapapa pakakha kuti sipamapezeka mapazi ena opondaponda zinthu. Pofika mene nanenera kuti pofika 2063 Malawi azakhala olemera kwambiri ndi luso. Zimene zinimabwereza kwambiri. Foti luso ndi chida cha mphamvu kwambiri chimene chimatukula ziko. Maiko ambiri kuli ma artist amphamvu oti akamukopita ku Malawi kuna amazatengera dzindalama kumapita nazo. Chifukwa cha luso. Ndiye kunokoso ifeyo we can do it. Kuli luso kodi timakanika kuti ili mphuke chifukwa kuti support imakhala ndiyo chepa. Ndiye panopa art ikupita patsogolo. Yeah. Maplana ako ndotana kutsogolo. Maplana anga ineyo ndifuna kupanga boost entertainment yanga kuti izafike kutsogolo. Foti ineyo masomphenya angaso ndi otukulaso ma artist ena amene ali osadziwika kuti azidziwika. Ndagwirako ntchito zimene zomwe anthu samazivisisa kuti zimayenda bwanji koma ndatukulako ma artist ambiri. Ngati chewikisa aundionera mwina panopa. Chewikisa aja tathandizana kugwira ntchito kuti afike pamene paja. Ma artist ambiri pano pala achina chiberekero ntchito timayigwira kupita chitsogolo kuthandizana. Ndiye ineyo focus yanga kwambiri ndimafunisisa kuti ndizakhala ndi nthawi yoti ndizakhala ndi brand yamphamvu kwambiri yoti ma artist ndizawatukule ndizapange support. Ndithu. Utenga wakumaliza ndotani kwa makamaka achinyamata amene akuonera. Achinyamata nkhani ndiyo safoka atu. Ngati kuzowa kuti wemweyo muli potential. Chimene chimafuta chonena kuti amatha kuti focus ndazi zathu. Mwina wamenya chinthu chija wampasa iwe ukumenya chinthu ukampasa munthu otchuka. Munthu otchuka chinthu chija ngati iwe chimenya bwino posanga kuzezeru kazo. Foti awo pakuti ungaya. Mapeto ake mwina angokuza zinthu zoti sizinakulimbikiseso ayi ufoka. Koma iwe ngati ukuzoti iwe mwayo muli potential muli luso. Go ahead. Ndipo usafoke kaya usukupindula try kuchilimika kupeza benjira zokuti chipite pasogolo chinthu chako chicha. Osafoka nkhani ndi osafoka. No matter what the situation koma osafoka iyayi. Fezo focus pa industry no. Pano ndi zambiri foti ma artist ndambiri kwambiri. Foti aliyesa ungufuna kukhala oyimba. Aliyesa ufuna kukhala actor. Ndeno ndambiri kwambiri aliyesa kufuna mpando umene oti adziwikewo. Ndiye munthu ngati uli ndi chinthu ngati mwako don't let it down. Chitumphuke chimene chocho osafoka iyayi. Ndimene ndingafotokoze kumtundu wa achinyamata. Ndiye kumapeto kweni wapanga translate ma movie ambiri wacholapo zisanzo zingapo. Yeah.
pamene tikumaliza program yathu mwe atingonesa ka 1 minute clip ka mozi mama movie amene unapangapo transit asankhapo imozi ndipo nduzifwa chake umaikonda movie imene. Okay, apa patolo titaika poti pakati pandakhandutusa ma ujeni ma season kwambiri ndi ma season onda amenenso ndimakonda nda don't know titani koma tifere pali lajo imene inachuka kwambiri pakatipa ndi you can take lajo. Yeah, it's okay kapati kena kake kamodzi kalajo manolama lajo anthu awiri noseno mapanga mistake ikulu kwambiri pa mioyo yano. Mistake ikulu kwambiri inoyo ndamene mapanga mistake ikulu kwambiri. Ndikufuna ndifuseni ndifua chane muna mbaya la John Jackson wa steroids ota kulisa stamina yake. Ntimaona ngati mwasinta koma ayi ndito mukuoneka ngati ndinuka munthu ka mtundu wina wake. Sindimakhulupirira aye koma pano pandaonano ndinokhuzidwa pa china chilichonse chimachitika chija. Ngozi zonse zimene lajo amakumana nazo munathirapo zoti kukhale bomba mu protein powder mpangana kuyelekeza kutenga nthambo ya magesi kuyika pa line yake uthamanga siyoncho munalinuyo amene munaelekeza kulimbana ndi mbawu aineyo siyoncho. ntina amene anali Akira atapanga translate movie yochedwa lajo kuti mungomvesesa kuti Akira amatani. Ndi mmene tinachezera naye program yathu ya Date A yapadera pamene timangofuna tidziwe kuti kodi Akira kweni ndi ndani akuti timangomva Akira andi maplani yake ndi otani komanso chimampasa mphamvu kuti azipanga zimene zindi chani. Ndi Akira tathokoza kwambiri kuti munabwera kuzacheza nafe pa program yathu makaso kuthokoza kuli kwa ineyo maichima mwandilemekeza kwambiri komanso MBC yonse crew yonse ndisanami mwandilemekeza kwambiri ndithu zikomo kwambiri. Tukufunira zabwino zonse. Zikomo. Thank you so much. Thank you. Well, that's Akila for you. He is a translator, music producer and actor, and of course he won the Entertainer of Entertainers of the Year under the MBC Entertainers of the Year Awards. And I'm sure you can appreciate how much talent he has and how he is so passionate about what he does. Until next time when I bring you another guest, on behalf of the entire team here at the 44 Hotel in Ilongwe, it's many thanks for being there and enjoy the rest of our programs here on MBC as we continue to inspire the nation. Goodbye.